Mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Tentu i bas minggu enda pe tetap semangat ras salam tangguh man bandu kerina. Moria kekelengen kami mejuah-juah. Terlebih-lebih mejuah-juah man bandu senina Moria kami, Moria Runggun Kisaran, Moria Payung, Moria Runggun Tanjung Merahe, bage pe Moria KSD Tuntungen, Moria Ketaren, Moria Lau Rakit, Moria Namo Pinang, Moria Jalan Nias, bage ka pe Moria i bas gotong royong Bahorok, bage ka pe i bas Moria Pancur Batu Kota. Mejuah-juah senina Moria, tetap semangat, ras pe tetap mejuah-juah kita kerina i bas penemani Dibata. Mari semangat kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. Sada hal lebe arah Kata Dibata si peseh kari man banta, tentuna si pindo lebe gegeh man Tuhan ertoto kita. Ajari kami kerina anakNdu, Tuhan, nuriken, nggejapken, ras ndalanken KataNdu. Pimpin kami salu KesahNdu si Badia, si ringan i bas geluh kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus endam pertoton ras pengarapen kami. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda, si pemena lebe sioge erpalasken kitab Masmur 127 ayat 3 ras ayat 4 iogeken kami man banta. Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Bage pe tole si peduaken Kata Dibata si jadi palas renungenta, erpalasken kitab Kuan-kuanen 17 ayat 6 iogeken kami kata enda. Orang tua nggedang atena ngenen kempuna. Kemegahen anak-anak e me kap orang tuana. Cibarendam pengogenta. Tema man banta minggu enda senina Moria. Anak panah i bas tan si mbisa. Salam tangguh mejuah-juah senina Moriaku kerina si kukelengi i bas Tuhan. Moria GBKP tetap yang terdepan lako banci ncidahken si payo i bas sura-sura Dibata man banta kerina, em totonta, amin. Minggu enda ngerana kita soal anak. Adi nuri-nuri kita kerna anak, erbage-bage kal si man turinken. La bias wari-warita nuriken kerna pengalamen kegeluhenta ras anakta. Tapi amin kai pe si inanami kita i bas kita ngarak-ngarak, bage pe mendampingi, bahkan pebelin-belin anakta. Sada hal si perlu siingetken man banta, bahwa enda me harta yang paling berharga, si termahal, tah pe rusur sikataken anak itu adalah anugerah terindah si ibereken Dibata man banta kerina. Jadi ula kenca kadeta pe lit meherga siakap, keleng ateta. Tapi i babo si e kerina anak e me si mehergana ras si kelengna ateta sebagai orang tua. Tentu penggejapen si e kerina lit bas kita. Tapi guna banci enda memberikan keseimbangen kegeluhenta antara pemahamenta, antara perukurenta, tentu labo e ngenca jadi sada penggurun i bas kita mpebelin-belin anakta. Tapi mbelin i je cara Tuhan ngaturkenca kerinana. Tole mari erlajar kita erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan renungenta i bas kita ngikuti PA Morianta. Sada hal lebe adi sinen i bas kitab Masmur 127, terkhusus i bas ayat 3 ras ayat 4. I jenda pemasmur mereken sada gambaren. Erberita arah kitab Masmur enda, si pertama kal i jenda ikataken emkapen Tuhan kap si mereken anak e. Adi dalam bahasa Indonesianya, milik pusaka Dibata me anakta e. Jenda nilaina e icidahken sangat berharga milik dan kepemilikan Tuhan itu si iberekenNa man banta. Janah i jenda nurikenca bahwa i bas anak e Dibata mberekenca, la terjeng ibereken Dibata bage-bage saja, tapi teridah i je pasu-pasu Dibata anak e. Kekelengen kami kam kerina, kita kerina Moria. Adi sinen kai si iberitaken pemasmur enda, enda mengingatken kita gelah keegoisenta ula enda jadi sada hal si utama i bas geluhta. Tapi i bas kita ngaloken anak e, mendampingi anak e, ngaturken masa depan anak e, inget si merekensa man banta, e me Dibata. Adi Dibata si mereken anak e, Dibata si masu-masu anak e, ras e me milik pusaka Dibata. Kita sebagai orang tua enda ise? E me anakku ninta, ateku, buah barangku ninta. Tapi kita hanyalah perantara, sarana si ipakeken Dibata lako banci mpeseh sura-sura Dibata ku bas tujun kegeluhen anak e arah kehadirenta. Kita sebagai sarana yang Tuhan pakai, gelah banci anak si iberekenNa man banta e, si babai, si petandaken Dibata bas geluhna, si jadiken anak-anak e erkeleng ate man Dibata bage pe man banta sebagai orang tuana, bahkan keleng atena kegeluhen si ibereken Dibata man bana. E tanggung jawabta sebagai orang tua. Jadi i bas si e tentuna, mau dibawa ke mana anak e? Anakta e sijadiken jadi kai? Labo mutlak bagi ate-ateta saja. Tapi kita sebagai orang tua, encidahken uga kita mindo gegeh, mindo petunjuk, gelahna kita sebagai orang tua, sebagai sarana si ibereken Dibata, mampu kita mengarahken anak panah e seturut ras uga ate Dibata ibabana. Tanggung jawab e ibereken Dibata man banta sebagai orang tua. E maka mbelin nge peran sertata sebagai orang tua ku anak-anakta. Sebab Tuhan enggo percaya kel Ia man banta. Arah kehadirenta, kemampunta, kita mengingat Tuhan untuk menjadikan anak ini mengenal Tuhan dan selalu melibatkan Tuhan i bas menjadiken ia sebagai orang yang berguna di mata Tuhan. E maka si peduaken arah Masmur enda. Teridah i jenda anak si ibereken Tuhan e, uga orang tua menjadikan dirina sebagai penerus mandat Dibata nandangi anak panah e, la banci lang sioge i bas ayat 4, emkapen anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Artina anak e terjamin adi ia i bas tan si mbisa. Kita orang tua bisa menjadi orang tua yang hebat di mata Tuhan, adi kita sebagai orang tua e tetap dikendaliken kemampunta arah Dibata guna njadiken anak panah e seh ku bas sasaren, tepat sasaren kegeluhenna i adep-adepen Dibata. Bage ka pe sinen i bas Kuan-kuanen 17 ayat 6 ndai. I jenda icidahken sada hubungen orang tua ku anak. Adi kita orang tua, tentuna si menjadi kebanggaenta e emkapen anak-anakta. Seh ku kemputa, orang tua ku anak e, lanai terbeligai uga kebanggaenta man anak-anakta kerina. Seh maka anakta e pe bangga ka ia ku anakna. Bagem berkesinambungen hubungen e si la banci retap, si la banci iputusken. Sebab enda kerina sebagai mahkota kebanggaan man banta, nandangi kegeluhen anakta e. Uga maka banci enda jadi sada kebanggaan man banta, rikutken ka anakta e pe bangga ia memiliki orang tua bagi kita, bagi si iarapken i bas kitab Kuan-kuanen 17 sebagai pedah man banta. Posisikenlah dirita, berfungsi, ernanam kehadirenta, membentuk anakta e, lako banci berguna, berkualitas hidupna i adep-adepen Tuhan. Bage ka pe anak-anakta e, igejapkenna bahwa kehadiran orang tua itu inilah sebagai wakil Tuhan menjadikan dia menjadi orang yang ada seperti saat ini dalam kesuksesannya, keberhasilenna, kiniergunaenna i adep-adepen Tuhan. Ingetna arah kehadiren orang tua yang selalu mengandalkan Tuhan i bas geluhna. Jadi arah Kata Dibata enda me ibabai kita. Sebagai orang tua, kita enda sebagai busur menjadiken anak panah e seh ku bas sasaren. Kita enda sebagai alat si ipakeken Tuhan membentuk kepribadian anak, membentuk spiritualitas anakta, gelah banci enda berkembang ia i bas ndalani kerina kegeluhenna seiring dengan perubahan waktu dan zaman. E maka tole si idah arah kata enda, si nen i bas oratenta, i bas diskusinta, iogeken kami man banta kerina. I bas kita ngorati Kata Dibata enda lit sharing ras aksi. Rikutken sharing enda lit penungkunen si man bahasenta i bas diskusinta. Si pemena, orang tua nuriken bentuk dukungen si uga nge si iberekenna man anak-anak. Anak-anak nuriken bentuk dukungen si uga ka nge si ialokenna arah orang tuana nari. Rikutken oratenta enda, tentuna peran serta orang tua ku anak e. Sora pusuh anak ku orang tua enda me si man bahasenta. Jadi kai si harus silakoken dalam bentuk dukungen? Bas bahan PA-nta enda enggo jelas kal ikatakenna dalam pembangunan uga enda Studio Permata si bermanfaat untuk ipakeken untuk pelayanan. Jadi i jenda lit gerakan 10.000. Tandana kita ngerana bahwa kita menjadiken anakta e seturut ras sura-sura Dibata, uga carana, sibereken sarana, sibereken fasilitas, lako banci membentuk karakter ras spiritualitasna. Salah sadana, alu litna Studio Permata enda ipakeken untuk pelayanan i tengah-tengah gerejanta, khususna i bas kategori Permata, dukungenta emka pelit gerakan 10.000. Enda kita kerina Moria, ambil bagianlah kita. Sitik nonggal sitik kerina muat bagin erguna guna banci nampati pembangunan Studio Permata enda. Uga enda bentukna, tentuna i bas bimbingen PA Morianta jelas kal i bas bimbingenta iturikenna. Alu bage i bas kita nggit muat bagin dukungenta enda igejapken anak permatanta, seh maka ia pe igejapkenna ia iperdiateken arah kehadiren orang tuana man bana, apalagi kategorial Moria ku anak-anakta Permata. Enda me salah sada bentuk aksi si banci silakoken. Si peduaken, anak-anak nuriken bentuk kemegahen nandangi orang tua ras si debanna. Penungkunen nomor 2 enda, tentuna arah kitab Kuan-kuanen 17 ndai pe enggo kal ikataken kami. Kemegahen orang tua ku anak, kemegahen anak ku orang tua. Adi kerina kita menempatken posisi pada tempatnya, la banci lang kehadiren si ernanam e membanggakan kita, menjadikan kita, menghantarken anak-anakta e ku bas masa depan si lebih baik lagi. Jadi la terjeng kata-kata ngenca silakoken, tapi ernanamlah kita ku anak-anakta, gelah melala si manturinkenna kerna kehadirenta ras dampakta ku ia. Bage ka pe kita, adi enggo kita berdampak man anak-anakta, tentuna melala si membanggaken kita i bas keberhasilen anak-anakta. Enda kerina tidak hanya dituntut dalam doa, tapi dalam aksi si nyata si banci mendukung pelayanan permatanta. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina Moria, tetap semangat i bas Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ertoto kita. Pengasup kami ndalanken kataNdu enda, Tuhan. Gelah aksi nyata banci kami muat bagin kerina. Erguna kata Dibata iorati kami, ras mis lakoken kami i bas praktekna i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.